Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Don marlitum, pini alam ajon abang jasemet neli la pe ri kachingthang alam si ningje damji. Athe abangke mane di pe ri kachingthang aode achijilo pulote neli abangke di ekdom kelangdun ning siksak ere ti. Mane ke ilitum kadokave ta chini non alam abangke women atum safety kave alam si social media along abangke hangprai lo. Social media along abangke kaike tame so-arlo atum aphan kecholangrem lapen ke so-arlo atum aphan ke-torture, so-arlo atum aphan ke-kidnap, so-arlo atum aphan ke-murder jolo pusonsi so-arlo atum aphan keberthip alamthe si social media along kehangprai lo, so-arlo atum a-freedom kave alam si. Sitame ake-ongdung atum abangke lapuson kalidet. Ake-ongdung atum abangke ape ri kachingthang pen danglo halatum alangtum ke klem kedam, kekan kelun lapen lam kaningje lahai hui tame di kachiket kedet pen jo di. Halahai atum alam pen munthi damlo pulote so-arlo atum safety kave alam lapen ke so-arlo atum a-freedom kave alam tame di ningje anpar ningjejedet memo. Athe abangke halatum kachiri pu alam abangke asap uta ave. Nangtum aphan neli isi a-profile nangpaklangji, screen recorder le di, la nangtum screen along theklonglo lapen anpar abangke laso aphi neli isi a-video clips tame la screen along nangtum aphan paklang ponpo. Nangtum langnon. Lapen nangtum munthi non ladak pen kopisi nangtum ketheklong ma. Alangli abangke, alangli Facebook Reels along adi lapuson me, lapuson adi, koson ma pe ri kachingthang kom-o pensi alangli abangke Reels tame chelamlo, photos tame checlicklo, photos tame che-uploadlo, lapen lapuson thakthak ake-ongdung abangpi atum Instagram along ta adi, lapuson pe ri kachingthang kadurepik pen videos kachepost, photo kachepost lapuson atum dopik. Lasi lapuson pulo tangte alangtum methang amatsi lake a-freedom kachepave lapen ke alangtum methang amatsi kopilo ma a-safety hedi kachepavelo labangke. Kachepabin nangji adim ta chepabinbedet lapen ke koson ma kachepatang nangji adim chepatangtedet, kachingthang nangji ateng chingthangtedet lapen anpar abangke keklemvek nangji ason lapen ke keklemkledet nangji ason abangsi klemthurong jolo pulo tangte amethang atumsi labangke a-safety jongsi pi nangji pulo tangte methang ko-an ma safety kedo lapen ke methang ko-an ma kachinom jolo anlo methang aphan kache-save pu alam abangke. Ke nangtum methang si pe ri kachingthang pen danglok, kedo kedam pen danglok, lam kaningje pen danglok, lapen anpar abangke social media along kelun kekan pen danglok, reels kaselam pen danglok, pe ri, kopi ape ri pensi nangli kachingthang nangji ma do, nangtum methang a-common sense si nangtum abangke che-use nangpo alam abangke. Ake-ongdung atum abangke lason kalidet, likes long nangji, followers long nangji, views long nangji, views longledetlo pulo tangte hala ape ri kachingthang abangsi pakompon chet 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 ya jo alam ake-ongdung atum abangke. Lapen ajahak atum abangke followers ajoine hala likes ajoine kar-ipo, hala ape ri kachingthang abangsi chepakompon chet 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 aja. Means hala amethang atum a-content le kachepa-improve lapu kali. Alangtum methang abang along kachepatang ape ri si chepakompon chet chet aja. Chepavepon chet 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 aja. Kechengsi abangke akengphu anlo pulo tangte lapen asap o views jongsi vangve pulo tangte aphi abangke angsong nat pardu thupo jolo pusonsi ake-ongdung atum abangke kecharli. Lapen ladak a-choice tame lapulo, ake-ongdung atum abangke kecheng ave tong thiu seta aphi abangke nanghot vang tahai. Lapusonsi kachebai dokok. Lasi lason pulo tangte methang si a-safety abangke kavelo, methang si a-freedom abangke ave thubompo. Methang si hate comments lapen anpar abangke lam juno, lam kanglit lapen anpar abangke comment juno lahai hui tame hedi nangdobompo alam abangke. Aphi abangke kopilo ma sopinso atum si ako kechokche lapuson abang dokok ti. Lasi actually abangke so-arlo atum sitame isi abangke nangtum methang jongsi pe ri kachingthang pen danglok, keklem kedam lapen ke kelun kekan nangtum jongsi out-e ajije pulo tangte comment jumesen abangke nangpidun abang komhek tahai, ba jumhek tahai. La abangke 100%. Athe pi apot ma pulo tangte nangtum kachepabin nangji adim chepabinbedet lapen anpar abangke kachepatang nangji adim chepatangtedet. Ningjejedet nangji alam ta ningjethudet lapen anpar abangke kan kedet nangji ahormu ta kanthudet jolo puson abang chokche di. Lasi kekan pusitame ake-ongdung atum abangke excess ja titi. Ha amilum bong pak nangchehijuk rong titi jo lahai hui akekan sa a-dance form abangke di itum kopilo ma isi abangke dance form lo hedi, lahai ta isi kekan lo seta. Isi abang hala pe ri pen kachingthang ateng pensi akekan tame kan nangji alam abangke. Pe ri jongsi tangplup pulo tangte kekan tame langno dak kekan style le langno dak tame isi abangke langmesen. Pe ri thu la pe ri pen jok. Seta hala pe ri ta adha verlang, asapso verlang kekan abang ta out-e ajije a-dance form si kanthurong pulo tangte la abangke hala nangkelangdun atum abang di therak thumeme ti alam abangke social media along abangke methang a-platform kalidet, ladak ke itum kadokave pirthe adang amonit si kachingvui pinang mati di. Lasi isi abangke lahai lo neli chibi nangji abangke. Lasi kadokave arlosomar atum aphan le di, sitame ake-ongdung atum abangke la thu la views ajoine, followers ajoine, likes ajoine di, alanglitum kekan kelun lapen ke pe ri kachingthang abang di outrage pikpik an. Views jongsi avedet ba followers jongsi avedet, likes jongsi avedet pulo tangte ilitum ape ri le kachingthang chepakom nangji kali mati. Ilitum a-content abangsi itum chepa-improve nangpo, itum idea samokha si itum collect nangpo, lapensi itum content che-create nangpo, ansi itum social media along che-post nangpo, lalote itum a-followers tame itum a-views tame automatic si vangjuipo la abangke. Lasi lahai hui henlo ake-ongdung atum abangke lapuson keklem atum dopik, lasi lason abang itum practice tede asonte mesenji, lapen anpar abangke mo aphi kopine kejunu, kopine alam kangle nangpuser tame nangtum tame power dopo, lapen anpar abangke ke-ongdung atum abangke pinsomar atum ke a-mind hedi nangtum kadokave ta chinilo. Nangtum kadokave ta chinilo pinsomar atum a-mind abangke heno joike, lasi nangtum methang tame kaheno pulo tangte nangtum tame chinilo, nangtum si ketheklo, lasi nangtum methang si kaike tame ning chibi-e pen nangtum methang kedo kedam pe ri kachingthang abangke asapos nangtum methang tame che-care chot nangpo, ante nangtum safety dopo alam abangke. Neli kematha dam pensi labangso alam abangke kaningjelo ta. Nangtum kopisi munthi ma nangtum comment section along than pinon, lasi lahenlo.